Сайн дика ваша. Дала веза. Хьо вуй уггар чӀогӀа совет луш волу Нажмуди? Ва. Вайга цхьа совет оьшура-кх суна. Дуьххьара ахь хаттар дале, сайгара лур ду хьуна совет. Юха юрта вогӀучу хенахь дон такси тӀехь волу. Такси ма йогӀу юкъа дон, хьо хьала вочу дон, ваха вочу дон, хьо тӀехь наблюдать деш Ӏаш ву со. ХӀинца дон хьан бийцал беана некъ дон. Вай жоп ца луш, цхьа саг витар вац, любой хӀуманна вай жоп делла ду дон. Хьала вай хаттар. ШолгӀа зуда яла ваьлча ву со, ваша. Давай дон, хьо шучу дӀахаза дон, хӀун там бу вит со ма ву, шолгӀа зуда, хӀинца ма совет ца лун дон. Хьайн бу хьайн зудчун ойла йина дон, хьайн бу хьайн зудчун хӀун дан вала, цунна къамел дан деза, аса ойла хӀун дан йош, хьан бу хьан? Ва импульс чу мебель эца реза хила суна, ваша. Ма тхьогал до хьо, ма тхьогал до хьо, дагадер дац доху. Хьуна-м ца вер доху, соьгара совет до. Хьавала месса, со волчу вахал доху, шучу чаккхен импульс байра доху. Хьавал со хьаваллал доху, тӀевеанчун совет тур дуа доху. Хазон импульс, эри? Импульс, импульс чур зуд, шолгӀа зуд, импульс чур ялин, шолгӀа зуд. Компания «Импульс» изготавливает корпусную мебель и межкомнатные двери для дома, а также занимается коммерческими объектами, кухонные гарнитуры, шкафы всех видов и гардеробные. Мы принимаем заказы со всей России. У нас очень выгодные условия рассрочки, без банков и переплат, бесплатная услуга замера и доставки.